Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1 a neu 35 pan 42na sungah bang mu hiam cih leh, Topa Jesu le a nungzuipa John a omkhop laitakin ah, a nungzuipa John in ah a lawmte kiangah bang ci hiam cih leh, Pasian tuuno en un ci-in ah gen hi. Topa Jesu a muh ciangin Pasian tuuno ci-in ah a na gen ciangin ah, amah a lawmte ngel in ah Topa Jesu va en in ah va mu a, a nungzui pah hi. Tua bangah a nung a zuih ciangin ah Topa Jesu in ah, note in bang zong na hi uh hiam a cih ciangin ah, nang koi a om na hiam ci-in ah dong hi. Tua dot ciangin ah Topa Jesu in ah, come and see, hong pai unla hong en un ci-in ah va sam hi. Tua cih ciangin ah tua nungzuite in ah, John i nungzuite in ah Topa Jesu nung va zui in ah, Topa Jesu va en in va mu a, tua sungah Topa Jesu nung hong zui suak in ah, tua a nungzuite lakah khat in ah Andrew ahi hi. Tua hi in ah hihte in ah Topa Jesu a muh ciangin ah lungnop tawldamna ngah hi. Tua leh tuni hih January kha ni 4 ni pen ei Kawlngam a dingin ah suahtakna i ngah ni, Kawlngam kumpite in ah lotlayi ni ci-in ah suahtakna i ngah ni hi. Tua ahih manin ah lungnop suahtakna a kicing taka i ngahna bang hiam, freedom ci-in ah Pope John Paul II in ah bang ci hiam cih leh, freedom means to do good ci. Suahtakna i cih pen ei i ut bangbang sep nading hi lo a, mite phattuam nading, na hoih sep nading tua lungsim suahtakna hi ci-in ah na gen hi. Tua khit ciangin ah Pope Benedict in ah hih December kha ni 8 ni 2005 kum in ah Tonu Maria i suah ni pawi in ah aman bang na ci leuleu hiam cih leh, mite in ah Pasian tawh kinai semsem leh, Pasian kiangah ki-ap semsem leh amah pen a neu semsem dingin ah kituat hi ci. Ahi zongin ah Pasian kiangah nai-in kiniamkhiatna tawh Pasian va neh semsem in kiniamkhiat semsem leh tua mi in ah mite lakah gol semsem, a vanglian semsem hi, suakta semsem hi ci hi. Tua ciangin ah hih Pasian deihna, divine law le human law ci ni, Pasian i deihna pen suahtakna tawh kipelh lo a, ei i deihna le Pasian deihna i kituaksak den ding thupi hi ci. Amah in ah hih suahtakna lungnopna a ngahna dingin a thupi pen na nang gen hi. Tua banah Misiangtho Augustine in bang ci hiam cih leh, the good man is free ci, even if he is a slave. Mihoih pa ahih leh mawh nei lo misiangtho pa ahih nak leh sila ahi zongin ah a tawntungin a lungnuam den hi ci hi. Ahi zongin ah mihoih lo misia ahih leh, mawhna nei mi khat ahih leh, migilo ahih leh, kumpi a sem zongin ah a tawntungin ah a lungkham den in ah lungnopna ngah ngei lo hi ci hi. Tua manin ah tuni ei Kawlngam suahtak ni in ah eite in ah suahtakna i ngah nading, a tawntungin ah lungnop tawldamna, lungsim siangtho taka tawldamna i ngah nading in ah bang kisam pen hiam? Topa Jesu in ah, come and see, hong pai inla hong en in, ka nung hong zui in ci hi. Tua manin ah hih nungzuite mah bangin ah Topa Jesu nungzui in ah amah i muh tak ciangin ah eite in ah lungnop tawldamna ngah ding hi hang. Tua manin ah tua munah sila i hi phial zongin, i nasepnate ah mite nenniamna i thuak zongin, haksatna i thuak zongin, sum le pai i nei kei zongin, i cimawh phial zongin ah, come and see ci-in ah Topa Jesu kiangah pai in ah Topa Jesu i muh nak leh, ama nung i zuih leh, amah tawh i kipumkhat nak leh lungnopna kingah ding hi cih pen tuni suahtakna ni in ah, tuni Lai Siangtho in ah eite hong theisak hi. Tua manin eite khat ciat in ah bangbang i sem zongin thuman thutak tawh i sep nak leh, thuman thutak sungah i nuntak a Topa Jesu i muh leh sila i hi zongin i lungnuam ding. Ahi zongin ah thuman thutak zui loin kiphatsakna, kiliatsaknate tawh mawhna sungah om lehang kumpi i sem zongin i lungnuam ngei lo ding hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua manin eite khat ciat in ah Topa Jesu i come and see, hong pai inla hong en in, ka nungzui in a cih phawk in ah eite in ah Topa Jesu nungzuite i zawh nangin hanciam ciat ni. Topa i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.